urukundo je nanasipojeje ko rutanabaho. Wayi rutabaho kandi usanze ukunze. Urukundo nasanze ari ibintu wisangamwe wowe nyene ubwawe. Uko hagiye uhatije ngo ugiye gukunda umuntu usanga wowe nyene ahubwo uriko urihenda. Urukundo ni ibintu wisangamwe. Par exemple je nk'umusheri je dukundana navuga ko atanumwe yapropoje uwundi twavyisanzemo ko kuryamana amakouple menshi araryamana kandi kenshi isi ko bafitiye intego ngo turaryamaye n'ibishika surprise ariko je abimbwiye ibintu byose ni bukebuke kandi byose ni mu kiyabo nanje si umwana mu mutwe sho kumbwira ngo yego ngo nemeye oya maza kumwereka ubwa mbere d'abord conséquence bizonzanira nkamoda ati mbega niki kibitumye akambwira nyuma bwati mubiri ndumva je wampindukanye rero byose ni bukebuke abavyeyi bari ngaho n'umukunzi bari ngaho swati n'inzira zibiri guhe abavyeyi guhe bo mukundanye wohitamye kari nka wewe. Hello bakunzi ba Wagos TV mwiriwe cyangwa se mwaramutse bivanye naho umwe wese aherereye nkuko musanze mubizi narababwiye yuko dufise sije tuko turaganira ko sije ijaye n'ibyo abajene niyo mubona muri no misi nkabeje kuzana abajene cyane kugira ngo dushobore gutorera sije yacu inyishu ya nyayo. Rero nkuko musanze mubizi kuri mikoro ya mbere abari Titi Kim ko musanze mubimenyereye mikoro ya nko mubibona ndi kumwe n'umwigeme akiri muto umwigeme asa neza cyane ubona yuko vraiment ahagaze bien murabona yuko atagase cyane. Reka rero tudatevye tumwakire mu bwami bwacu bwa Wagos TV. Turakwakiriye cyane mu bwami bwa Wagos TV. Murakoze cyane kunyakira. Murabereho. Merci. Musa neza. Si cyane. Urimva gute kuba wicaranye natwe? Nabo ndumva nishimye. Kuko niteka usanga ari bintu kenshi usanga iyo birimwo usanga wisanzuye cyane nk'umuntu agomagati ndashaka umwikiganiro usanga ari ibintu biri très intéressant. Ntabwo bawumva. Ubwo bwige. Bisika tagwawumva. Kubera ko beshije abo nkunze kuba nkoresha iyo duhuye baragira ubwoba cyane hagati ya no konyishura. Aje nabwo ntinyabana. Okay, abakunzi ba Wagos TV barifuza kumenya umuntu ko turaganira ninde yitwa nde? Bakunzi ba Wagos TV muko muganira na Greta Kidakimana. Greta. Sanze mukora iki mu buzima busanzwe? Bon, niho nkeze shure. Nibirafata umurongo neza. Kiza cyane eske Greta yo bakunze? Okay, merci beaucoup ariko niturengere reka tufande tuje kuri CJ yacu kugira ngo bigende neza cyane gose. Greta icyatumye tubwe tukurondera dufise CJ y'abagente ko turaganira ko CJ ijanye n'ibibazo abagente tugenda duhura navyo mu buzima busanzwe. Rero twagwamagana nk'umujene umwe muri twebwe kugira ngo nawe ushobore kutugira inama kugira ngo ibintu bishirize gusa neza cyane gose. Greta mu buzima bwa buri munsi ni kihe kintu ukikunezera? Ikintu kinezera mu buzima bwanje bwa buri munsi. Mu buzima bwanje ikintu kinezera ndakunda kuba mbona umuntu ari hafi yanje kandi ikintu kinezera nuko nkunda kubona umuntu antwenza cyane ko ndakunda gutwenga je. Sinzi ko ubibona. Ndayibona. Urakunda gutwenga cyane. Of course. Je ndayibona vraiment ko ukunda gutwenga cyane ariko ngira ko ndakwaza ikindi kibazo kimeze gutya ninde muntu yagwaye inspiration mu buzima bwawe? Mon yamaye inspiration. Ça veut dire quoi? Icerekezo mu buzima. Basi mbona kazoza. Reka mvuga uko. Mbona kazoza yanje. Umuntu ambaye yamaye mbona kazoza yanje baratandukanye. Abambere n'abavyeyi banje kuko iyo bataha basimba ndi ngaha kuko baranyereka ati uzokura harya umuvyeyi mu kukurera avuga ati umwana wanje ndamukatire ni wakoreka inzira bwa mbere na mbere ucamo. Amuga kabiri mbona kaduzanje kuri etape ngenze kubu tuyizera ku mukunzi ubufise ubona ati mbe akaduzanje idocahe karabateske ko ndamukunze ni yahe objet afitiye muri kazoza. Okay, merci beaucoup Greta. Tugarutse inyuma gato basugiye ko ukunze. Si sawa? Watangu ukundana ufise imyaka ingahe Greta? Sinata nkiri umwana nabwo nakundana nabitinya. Warabitinya, wabitinya kubera iki kumvi yahe? Mbona ko abavyeyi bamenye ko nkundanye bomfata uko ntari bakibaza ko nkora ibintu
basi iyo ukundanye ukiri ku ishuri abavyeyi ntabwo babikwemerera urabizi niko bavuga ati iyo ucanze urukundo n'ishure usanga ubwenge nabitora mu ishuri nanje niko nakuze mvuga ati iyo nk'ubu noja gukundana n'umuhungu ndabona najibwa nyiravyumva yuko mu ishuri aratana kimwe cosona nabigerageje rimwe naciye ndubura mu wa mbere naciye ndubura vraiment nabigerageje nta mezi atanarahera nkundanye mu mezi dufite muri ayo mezi nyine atanu wo gukundanye ndazi ko urashobora kuba umaze kubona iciza n'ikibi si sawa dushaka rero dusobanurire eske urukundo rumeze gute warubonye gute warusanze gute nize sirago usanga mu rukundo ayi urukundo ruragoyesha why dushaka rero ujustify tubitahore neza urukundo nta byinshi ndarumenya ko ariko aho ngeze urukundo je nanasipojeje ko rutanabaho why rutabaho kandi usanze ukunze urukundo nasanze ari ibintu wisangamwe ubonye n'ubwawe uko hagiye uhatije ngo ugiye gukunda umuntu usanga wenyine ahubwo uri kurihenda urukundo ni ibintu wisangamwe par exemple je nk'umusheri je dukundanye navuga ko atanu umwe yapapaje uwundi twavyisanzemo ni ibintu je nisanzemo vraiment ni kuvuga ko mwasanze muri abagenzi mwari musanze muri abagenzi bya hato na hato bitera biraduga kanatsinda duhareje rimwe umushanje umva twari uko yarameze niko nje numva ko nomera comportement ziwe ama objet afise tieske mu mutwe hiwe hameze gute narumva ko ari umuntu wacu uba yasesere mu huje Greta dushaka kumenya niki kintu umukobwa aba yumva yifuza ko umusore amuganiriza icambere Shiranje bwa mbere atanahuganirije urumva byose biba bivuye kuko urukundo rwigwa n'ikiyabo hama ikintu aba ashaka kunganiza mba ashaka ambwira ati wiriwe gute umva umerewe gute eske waraye neza wafunguye ibyo bintu abimbajije mba nuko byose biri tayari kweri ki abajene bose nagiye tugana kuri yose je bose bambwira uko eske nta muntu ashobora kukwitaho nkuko ariko atagukunda atarukunda gufitiye wowe nka Greta ubivuze kwiki nabyo birabaho uko iyo umuntu akunda arashobora kuba kwika ko ukunda gusa atagukunda kandi we nturi bibone muri uwo mwanya ubibona mu nyuma niyo mpamvu rero hajya umuntu gusa umuntu agukunda byanyabyo urabibona urabibona haje bwanje ndayibona tego arankunda ndisi ya setene kwa nkunda navuga ngo birashaka umungu akakubesha nawe ubibona ahubwo we nuba wabyirengagije ko uvuze yuko agukunda cyane uranabibona urabibona dufate yuko rero nubwo unyene kugira ati umuryamane wacu uriko iyo ni indisije ni wambwiye wavuze ko umukunda naho gukunda erega iyo umuntu umukundira n'ivyiwe byose gakunda umuntu nicyo ko mucamo ryama come on oya umva ndakubwire icyo kintu abajene benshi muri misi baravyiharaje sawa uravuze yuko umukunda sivyo kandi umenye mwakundana waramubwira ati nukuri nta kintu na kimwe uzigera umburana nzokuma ico nafise wayo cha gupropose rero iyo sije ugaca umwanyira kandi ugiye katakena ko bazokuburana ega nta mugu numwe ivyo atabikubwira sinzi yose barapatiraho umaze gukunda umuhungu ukamuha amasezerano basi baby ndagusezeraniye iki nta kimwe nzokwiyima ya none ko irikiye kugira iyo sije iyo sezerano nabwo ndaritanga ntabwo ndaritanga kweli bose muri misi mumare nta musi numwe aramubwira ati vraiment nukuri nta kintu na kimwe uzigera umbonana mu buzima bwawe mpari nzokura uko nshoboye kose mbone wishimye ayo majana aramubwira urabibwira ariko hari ibintu byose ni bukebuka urashobora kubivuga nimba warabimubwiye ibyo bivuga ko tuja turyamana umva iyo sije ashaka kuzoyizana sinzi uko ateye umutima kumeze ntabwo ndabimenya neza ariko kandi ndazi ko mu minsi mike mu maranye ndazi ko ata bintu byinshi uramenya kuri si sawa ariko ndazi ko muzoge namubwira kuzogenda aratahura ariko twafashe rero nkamwe bishitse akabigupropose ari nka wewe wobigenza gute bishitse hajya umukobwa wese afise principe agendana mu buzima
afite principe swate go kuryamana amakouple menshi araryamana kandi kenshi isi ko baba bafitiye intego ngo turaryama n'ibishika surprise ariko je abimbwiye ibintu byose ni bukebuke kandi byose ni mu kiyabo nanje si umwana mu mutwe ashobora kumbwira ngo yego ngo nemeye oya maze kumwereka ubwa mbere d'abord conséquence bizonzanira nkamubaza ati mbega niki kibitumye akambwira nimabwira ati mubiri ndumva je wampindukanye rero byose ni bukebuke okay Greta merci beaucoup ndumva urunguka vraiment uguruze cyane nizere ko nabandi bajene turi kumwe ngaha bariko bigiraho byinshi cyangwa se ariko bigiraho ibintu byinshi cyane ariko ngira ko ndakubaza kino kibazo kimeze kuno ufite iyihe nzozi mu buzima bwawe inzozi mu buzima bwanjye inzozi zo ni nyinshi ariko hari usanga iri utidinde inzozi ku bijyanye n'urukundo bon nakubaje ufise basi ivyo basi ufise uri gutegura akazuza kawe gute ufise wifuza kuzoshika mu buzima bwawe bon mu buzima bwanje nico nakuze nkiri muto niyumvira ndashaka kuzobira icitegereza abandi ahubwo abandi bakobwa bazovuga ati ndashaka kumera nk'urya babonye nk'ingeso nzoba mfise kungene nitwara ndumva nyene ari byo nshaka par exemple abantu bashaka kuraba tujye nko gayigenza uko taraja mu bintu nk'ibi bakaca bashaka kukwigana nawe ibyo ukora nawe bashaka kubikora ndumva nyene kushaka kuzobika abakombera icitegererezo abandi bakobwa nkanje banyumvireho ushaka kuzobera icitegererezo abandi umva yani buri kimwe cyose zo buri korakora abaze bakwigireko kuko azuba ari ciza bazakwigireko dushaka kumenya Greta uratubwiye yuko wifuza yuko abantu bose baze bakwigireko buri kimwe cyose sivyo ikintu cyose zo buri korakora abaze bakwigireko ariko turifuza kumenya uyu mwana tuvugana Greta uwo muhuza nuwo bakundanye si sawa ubu no muza n'umuntu bakundanye ngaha sivyo akaza ngaha imbere ya kamera sivyo nkaca nzana n'iki dufate basi dispose yuko abavyeyi gusa sivyo nifuje badufate ko abavyeyi bawe uwo muhungu ntibamwifuje twifate uko ntibamukunze sivyo nkaca ndamuzana ngaha abavyeyi bari ngaho n'umukunzi bari ngaho swati n'inzira zibiri guhera abavyeyi gwewe mukundanye wohitamye ikari nka wewe ko kigoye we oya ntabwo kigoye kiroroshe cyane nazanye umukunzi wawe ngaho famille yawe yaramwase sivyo yaramwase abavyeyi bari ngaho umukunzi wari ngaho abavyeyi bakubwiye ati nimbuze ko twakuvyaye ukore icyo umutima wawe kubwiye ari nkawe urumva ko wohitamo iki muri ivyo bintu bibiri ivyo yakunda kuba ahantu henshi ariko nka je arabavyenje babigize nabwiye je noheba abavyeyi ega abavyeyi sibo bazokubakira kuko ni ingo nyinshi usanga abavyeyi bavuga ngo urumva urya mungu ameze uku nuku nuku kundi uyu niwe bazokubakira niwe uziyubakira niwe ubona akadoda kawe ega we ntibazi ibyo sheri wawe aba kwiyumvirako kandi niwe ubibona je nohitamo sheri wanje uhitamo sheri wawe ugaye umuryango wawe mama wawe yagutwaye indamizi 9 indabizi yarantwaye gusa nawe abavyeyi bafite amakode hasa bafite amakode je nohitamo sheri wanje merci Greta gwiza rukundo wanya gukora ugihari urukundo rwanya go ruracahari cyane why watubwiye ko rimwe na rimwe utizera urukundo why rero ubu umva ko ugwizera cyangwa se rukibaho urukundo rurabaho ariko ahubwo nuko abantu benshi biha definition y'urukundo kutari rurabaho okay ariko utubwiye ko urukundo rubaho ariko nituratahura rubaho gute ni gute basi umuntu yobona urukundo rwanyago kugira ngo ushobore kubona urukundo rwanyago wanje none ntabwo turarumenya neza ahubwo biba byiza umunsi umwe nyene uzomuzana umuntu wawe nyene tubimenye nyene hama mudusigwe nyene ukuntu nyene mugirane ya nzomuzana tuvyizera nzomuzana Greta nikihe kintu cyaguhaye urukundo rudasanzwe navuga ko ari
urukundo rudasanzwe ugenda ruronse byavanye n'ingene je nifata na comportement z'iwanje ingene nitwara uko hari umuntu ashobora gukunda aravye ati mbere iyo mvuga ameze gute icambaye urukundo rwanje nuko ingene nitwara uko nitwaye nikihe kintu wigeze ukora kubera urukundo? Twarashwanye na bakuru banje ndagikora ndebe badashobora kwanje kubera urukundo. Uwe murashikana na bakuru kubera urukundo? Muri uwo mwanya wavyakiriye gute se? Nyene narijuruje buhoro buhoro nsanga biko bintera kwicuza bintera amastress menshi ariko ndavuga ati byose ni bukebuke harya nta kintu ushobora kubamwo atabigeragezo bihari navyemanze gusa nyene ndamaze ndapunguza gato ariko mu nyuma ndayibamenye ndayibashiramwo tibizoza Okay, Greta turifuza kumenya nike kindi kintu umuhungu ashobora kugukundira turetse iyi visage y'inyuma turetse ubwiza bwo ngahe inyuma? Nike kindi kintu umukunzi ashobora kugukundira? Umukunzi abahungu benshi bubu nibakunda kuvuga kubera ngo ubwiza baraba umutwe baraba umutwe gute none umutwe barakwinjiramwo igenda gute sobanura aragusopa mu majambo akumva igena vision yawe kandi nape ukabaza mu ati none ni ikintu ushaka gukora aravyumva mu byo uvuga mu byo umubwira arumva ibyo uko aravuga nyene akabihezima ko akakumva wonyene ukuri wewe nyene Okay, merci beaucoup. Turifuza kumenya Greta. Nikihe kintu sivyo? Nikihe kintu utofa kwihanganira mu rukundo? Ikintu no kwihanganira. Mbonyeshe wanje mvanga. Akuvanga. Sino vyihanganira nukuri, nabyo no kwihanganira. None kubera iki uba wimvira kabaja kukuvanga kubera iki? Nuko abari je abari ico mbura. Babisiguye ko haba ari kino aba yarifuje ko umukora ari kutigeze ukora. Namwe adashaka kuntahura. Egajye umuntu ukunda sumufa gutuko nyene ukubonye. Abigusiguriye ntuvyumve. Agiye urukundo umuntu mukunda vya vrai ukamusigurira ibintu nigakata vyomba. Okay. Nemugenda gusugaje kumvanga ndabiheze nuko. Ndabiheze. Greta urukundo rw'ikigero rubangamiwe niki? Urukundo rw'ikintu kirubangamiye cyane. Urukundo runyegeje mu bintu byinshi. Ariko ikintu kenshi usanga biba bon ibintu bibangamiye urukundo. Wijewe. Ikintu kenshi usanga bikunda gusambura urukundo. Ni ibintu usanga sheri wawe nyine bamaze kwishiramo ko iyo umuntu mukundanye. Ako sexuel ari friend of nyene umega nibyo bintu nyene byanyu. Nico kintu kenshi usanga birubangamiye. Kuri jewe ariko nk'abaje par exemple sivyo nk'abajene bo muri iyi minsi sivyo ubona ari ihe mpanuro ubatekerera? Abajene bo muri ino minsi ari ibintu bihaye ari ibintu bihaye pe ariko ico nababwira nuko iyo umuntu agukunda singomba yuko singomba yuko aca kubwira ibyo ashaka byose ngo ucure mukore. Nibyo mbona abajene bose ari byo bintu basi imega niyo principe bihaye. Ese ngombwa guhakana ari ego yawe nibe ego yawe ibe owe. Okay, merci beaucoup. Nongera ndakubaza ikibazo Greta kimeze kuno ni gute dushobora kugira ubuzima bwiza tutarinze kuba dufise amafaranga menshi? Byose numumvikana kandi n'urukundo. Why gute? Ega amahera arahera. Arahera turabizi. Washaka kunda umuntu uhera amahera ko munyuma kazorangira hetse. Nyamuje wo ntawo nkunda umuntu ndavye ngo umuntu afise ibi ndamukunda je ndamukunze. Apango ndamukunde ngo afise ibi ngo afise imodoka ngo afise mukunda ariko nyene umukunze. Umukunzi wawe niki kintu mukundira? Natwe afise amahera. Ariko ndamukundira. Nuko afise amanani video kuzoronka ayo mahera. Ico kintu mukundira? Kandi afise avuga ati swate mu byiza mu bibi je tuzawe twende. Niki kintu wibikira ko umukunzi wawe mutari kumwe?
ndamwibukira ikintu cane cane ndamwibukirako ngenda nyitaho ngwaye akwitaho gute nini anyitaho gusumba mukuru wanje akwitaho gusumba mukuru wawe gute rega kwitaho umuntu kuratandukanye akwitaho gute afa kumva gusa ati ndagwaye aba yaje mba namubonyaho hari abantu usanga avuga ngo aragwaye ngo arinze ngo kuja ngo kwiraba ngo yambaye afa kumva ati ndagwaye aba yaje avuga ati birasabwa ko tumutwara kuri taxi tuje mu bitaro avuga yagiye kandi namukwanje bamaze kumenya ko umuntu wa mbere iyo ngwaye umuntu wa mbere abibwira ni sheri wanje acavuga mbwe taragwaye ubwo nyene abaje okay Greta akabatso kanyuma dusa n'abarangiza ikiganiro imisore n'inkumi bafite iyihe nshingano mu kurengera ubuzima bw'abandi kana bashaka gusubira ambaza kije kazi sinigitse kikubatse ya bashaka gusubira ugasinza kitabura neza okay imisore n'inkumi bafise iyihe nshingano sivyo mu kurengera ubuzima bw'abandi kutamenya ikirundi neza cyane nuko bincanze inshingano ntabwo ndagitahuwe ntabwo gitahuye gute ariko kirasobanutse bivuge muri indi langa inshingano umva icyari cyo bazi uracumva none wumva inshingano nubwo ko kari kantu kwa kagocenze konyene inshingano birumvikana ntabwo yabasize uvuga ati abakobwa barazi inshingano zabo urumva uci bitahura rero ushaka twishire muri yose tubafite izihe nshingano mu kurengera ubuzima bw'abandi bantu cyo kirangoye kuyishura vraiment kikugoye gute niko kirasona bien ngira nuko narabimenye neza ngira bizoza oya je niyumvira ko nubwo bwa burimwo oya je nabwo afite kuko abantu benshi ayi umuntu afite ubwo urabubona abantu benshi bahuye naje baragira ubwo umuntu afite ubwo nabwa mu maso ahubwo je ndiko nakora mu maso okay basi bogira tugushimire cyane akajambo kanyuma wabwira abakunzi ba August TV dusozera ikiganiro abakunzi ba August TV numva nishimye cyane ariko ikintu bahanura ku bantu mukundanye kunda umuntu umukunze umukunze afana ngo umukundiye ngo ibintu ngo ko ari byo mbona bihaye ibyo sibyo ukunda umuntu bamukunze nashimye nashoye kumika ikiganiro okay merci beaucoup Geta nako twitaba turacariko turaganira yasije y'abajene nizere ko nabandi mu minsi iri imbere nabo tuzana abandi bazabishurico nakibaza ko twifuza ko tuzobagarukana ngaha muri kumwe n'umukunzi wawe muri en couple kugira ngo tugari navyo bijanye n'abari en couple navyo birafasha cyane reka rero ngira nshimira abakunzi kandi ba August TV babanye natwe kuva tugitangura ikiganiro gushika tugisozera ariko ndabibutsa kugira subscribe ngaha nyene munsi kugira ngo ndushirize kubaha ibikorwa bimeze neza nkuko musanze mubizi ari Dida Kim kuri mikro ya mbere mikro ya twari kumwe n'umwigeme yareka aratuyagira ibijanye n'urukundo rero nuko reka ndabashimire cyane mvuge ngo mugire aho muba mwawe ni aba boss dufise nta kintu twashobora gukora tutabafise reka rero mvuge ngo mwarahezagiwe cyane murushirize kugira imigisha ciao ciao